Voilà, ay atmaten, aql-aɣ newweḍ-d ar lawan n taggara. Ass-agi nxeddem-d la première vidéo di la chaîne-agi mu qqaren Chef Lexḍar, la cuisine Leqbayel. Ass-agi nxeddem-d la galette mu qqaren la galette farcie, nxeddem-itt-id s le thon. Yeɛni llan kra i tt-id-ixeddmen s viande hachée, wigad i tt-id-ixeddmen s lpuli. Nekni ass-agi nxeddem-itt-id s le thon. Nessaram iɛǧeb-awen lweqt-agi i tesɛeddam akka yid-wen, ad wen-d-nini tanemmirt-nwen. Ma yella kra i tebɣam ad t-id-nexdem, tzemrem ad t-id-tinim deg commentaire. Ma yella kra i nessexṣer neɣ twalam ur n-yeɛǧib ara, tzemrem ad t-id-tinim deg commentaire. Ma yella kra i tebɣam daɣen i seg ar zdat, tebɣam ad t-id-nexdem, iɛǧeb-awen neɣ tḥemmlem-t, ad ɣ-d-tefkem isem-is, ad wen-t-id-nexdem. Ihi, ur tettut ara, xedmet-as un j'aime, xedmet-d, partagiwt, wa yeqqar i wa, ttḥadaret iman-nwen, Lexḍar di tama n Fransa. Ihi, yeǧǧa-yawen lehna, ar tikkelt nniḍen.